Maqkuv yawhuiq 7. Paqliqsaer deuq hawr-eu Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae oe-euq zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq, Yeqsur dawqpae uiqle-euq mae. Yeqsur-euq zaqlanr tiqpav na deuq aqlaf maqshawr-aer dzaqluf dawrluf gar aqyawfmaf yamawr-euq mae. Aqlaf maqshawr-eu laer aer-eu-aq, Paqliqsaer deuq nae maeqtaq-euq lof-aer maqzif shawr gar aermawf-eu mae. Paqliqsaer deuq hawr-eu Yurdav tsawrhaq deuq-aq, aqpoeq aqbawr deuq nae maeqka lef-euq zanrsanrkhof maeqnan caw tae-eu mae. Zanrsanrkhof jav-eu lof-aer aqlaf maqzif shawr ghaq khoerkeuvni, aqyawfmaf maqdzaq maqdawr khmq-a. Laev-anr zeur-euq aqgeu jeq maqkaq, maqtsiq shawr-aer maqdzaq khmq-a. Maqjov-eu maqaer, guiqzar buibanq laeftsiq-eu maqaer, arhu nae zmq ka lef-euq zanrsanrkhof-anr tsaqni aqyawfmaf mr-eu mae. Khoermirnae, Paqliqsaer deuq hawr-eu zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq Yeqsur-anr aer-eu, Aqjeq mirnae nawq-euq zaqlanr deuq aqpoeq aqbawr nae maeqka lef-euq zanrsanrkhof-anr maqcaw tae-aer, maqshawr-eu aqlaf nae dzaqtaq dawrta. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Hawq-aq tanqkhof-anr dur-eu tsawrhaq deuq-or, Irsaqyar nae Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu lafkhoer, nawmaf-euq garkawv aertaq-euq arnavni tsaq-eu nga. Aqyawf nae boftaq yaf-euq dawq heulof-aer jav-eu mae. Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Tsawrhaq heudeuq khaqmae maeqboeq ngaq-anr taqhuiq taqmanr-euq khawf, aqyawfmaf-euq nuima khoersiq ngaq-anr garmanr kaqdui dui mae. Aqyawfmaf ngaq-anr uqduq tanq-eu gardanr coeqler duq maqjav-a. Tsawrhaq nae janr-euq zanrsanrkhof ngaq-euq dawq geuf-awr maeq-euq mae. Miqyaer-euq dawq-anr nawmaf taq yaf-awr, tsawrhaqzaq nae tawqka lef-euq zanrsanrkhof-anr nawmaf zifdan ni tuvtaeq taq-euq mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr paraer naeq-eu, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr byaerdzae-awr, tsawrhaqzaq nae tawqka lef-euq zanrsanrkhof-anr nawmaf khoerlof-aer tuvtaeq taqnya ni, nawmaf yawganr zmq-euq mae. Morseq-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer, nawqda nawqma-anr yawzeu yabaw mae laer hawr-eu, yawqha-euq aqda hawr-eu aqma-anr yaqkhaer yaq-euq tsawrhaq-aq, saef gar yadaq taef-a laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, nawmaf heulof-aer maeqnaeq tsovnaeq luf-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq na yawqha-euq aqda aqma-anr tiqjeqpaq cawba naeq nya-eu jav khawf, heu-aq, Miqyaer-anr of-eu jeq mae laer dawqtsuif aermawf-eu lafkhoer, heu-aq, gawqbaq mae laer aer shaw nar, aqda aqma-anr maqcawba naeq ni byaer nya mae laer nawmaf maeq-eu tsov-eu mae. Khoerlof-aer maeq-eu tsov-eu lafkhoer, nawmaf nae tawqka lef-euq zanrsanrkhof baqdanae Miqyaer-euq dawq byov-ir byawq-ir ni nawmaf janr-eu mae. Khoerlof-aer dur-eu ghawqmya jeq nawmaf mrluf sharluf-eu mae. Khoernar, tsawrhaq armaf-anr Yeqsur tiqpov par kur uiq-awr, heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawmaf dawqtawvluf yawmuiq paq-aer narhaq-awr ghovshaw geuf-awq. Lafnyir pawnae tsawrhaq-euq lafkhoer khar anr-ir-eu jeq, tsawrhaqzaq-anr maqmuiq maqshawr-aer bipyeuf-ir nya-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Tsawrhaq-euq lafkhoer nae dovlar-euq jeq taef-aer, tsawrhaqzaq-anr maqmuiq maqshawr ni bipyeuf-ir nya-eu mae. Aqyawf tsawrhaq armaf-anr ghawq-ir-awr, irkanr ur-ir ngae, zaqlanr deuq aqyawf-anr dawq khoerdawq garkawv narhaq-euq mae. Aqyawfmaf-anr aqyawf aernaeq-eu, Nawmaf ghae maqghov shaw nya te lor. Lafnyir pawnae tsawrhaq-euq lafkhoer khar anr-ir-euq jeq, aqyawf-anr maqmuiq maqshawr-aer bipyeuf-ir nya-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Aqjeq mirnae aernar, nuima-anr maqanr-ir-aer, bawma-anr anr-ir-awr, lafnyir paw irdov dzae-eu mae. Khoerlof-aer aer-eu lafkhoer, dzaqdzaq dawrdawr dawqtawvluf yawshawr mae laer Yeqsur aermawf-eu mae. Aqyawf paraer-eu, Tsawrhaq lafkhoer nae dovlar-euq jeq-aq, tsawrhaq-anr maqmuiq maqshawr ni bipyeuf-ir nya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nuima lafkhoer nae dovle-euq jeq-aq, maqmuiq maqjaq-eu jeq pyeuf-eu, tanrjoe joe-eu, tsawrhaq saef-eu, aqcawq-euq miqzaq zozaq-anr banq-eu, aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-eu, yawhaiq jeq mr-eu, jaqmyawf myawf-eu, smrkhav khav-eu, myavnav-eu, jabu jadoer-eu, nuima huiq-eu manr-eu, aqdzawq argan gan-eu, heulof-aer ghae-eu deuq mae. Maqmuiq maqjaq-eu heudeuq dawqtawvluf, tsawrhaq-euq lafkhoer nae dovlar-euq jeq pyeuf-awr, tsawrhaq-anr maqmuiq maqshawr ni bipyeuf-ir-eu mae. Khoernar, Yeqsur khoergar nae dov-ir-awr, Durlu meuq dawqpae jav-eu mirkhanq-anr ir ghae-euq mae. Aqyawf nymr tiq nymr-anr ur-ir-awr, aqyawf khoergar jawr-eu garkawv tsawrhaq tiq ghaq-iq maqbi siq mawf-a. Aerkhawf, aqyawf maqjawr zaf nya-a. Naef yawjawf ur-eu aqbur tiq bur-euq aqma tiq ma, Yeqsur khoergar jawr-eu garkawv yagaq ngae, tiqpov taef-aer oe-awr, aqyawf-euq aqkuir dawqpae awv byav-euq mae. Zaqmiqzaq khoerghaq-aq, Surliv mirkhanq Pirnirshav meuq-anr daefle-euq Heqlaqshav tsawrjeuq lawrcifzaq pyeuf-eu mae. Aqyawf-euq aqbur lafkhoer ur-eu naef-anr taedov naeq-eu gharduq, Yeqsur-anr aqyawf shar-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Zaqdeuq-anr tiqdaev jeqhuq bidzaq kar-eu. Zaq dzaq-eu dzar yur-awr, aqkuiq-anr dzaenaeq-eu maqtsaq-ar. Aqyawf aer-eu, Sanqpaq-or, hawqjeq uqmov jawr-eu aqkuiq deuq khawf, yawqnae dzaqdzae dawrdzae-euq deuq-anr ghofdzaq-eu mae. Khoerngae, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr teulof-aer aerghaq-euq mirnae ghof-ir-awq. Nawqbur-anr ur-eu naeq dov-ir ghaq-eu gar nawr yamawr taef-a. Aqyawf irkanr-anr ghof-ir ngae, aqyawf-euq aqbur yufzar khoertav yufluf-awr naef khoermawr aqdir aqmar dov-ir dzeur-euq gar yamawr-euq mae. Khoernar, durlu ganqkaq-anr nae Yeqsur dov-ir-awr, Sirdoq meuq-anr nae meuq tser meuq mirkhanq laer kur-eu paw ir ghae-awr, Gaqliqlaer lan-anr irdov-euq mae. Khoerngae, naqbawq bawq-awr dawqmaq ngaeqlaw nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr Yeqsur jawrgar aqcawq sheuqlaf-awr, Yeqsur nae aqlaf bi bafdav-eu gharduq shar-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq-anr taef-aer Yeqsur sheuqceuv ghae-awr, naqbawr-anr lafnoer cawq-anr naeq-euq mae. Khoernar, duqkhaq khav-awr maeqlar-anr toeqlaef naeq-euq mae. Khoernar, Yeqsur mq-anr ghawrleur-awr, safsafma ghawrka-eu lafkhoer, Irpaqdaq laer aer-eu mae. Dawqtsuif-aq, Panqlar-awq laer aermawf-eu mae. Tiqpov taef-aer tsawrhaq khoerghaq naqbawr gaqnya lar-euq uqtaf, maeqlar juvlar-awr dawq ngaeqlaw nyalar-euq mae. Garkawv khoer aqcawq tiq ghaq-anr-iq maqya janaeq-eu gharduq, tsawrhaq khoerdeuq-anr Yeqsur dawq bif-euq mae. Aerkhawf, aqyawf ngaeq-aer lavtsoeq nar, aqyawfmaf ngaeq-aer jabyan ghae-euq mae. Khoerlof-aer ja gar kharya gaq-euq tsawrhaq dawqtawvluf zanqdui dui ler-euq mae. Aqyawfmaf aer-eu, Aqyawf nae kharmr-eu yawqjeq navluf arnavni muiq-eu nga. Naqbawq deuq naqbawr gaqnya lar-awr, aqdzawq deuq dawq ngaeqnya lar gar keuvni aqyawf mrnya-eu nga.